sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah itna tawh na lamdang a sep ngamna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho sung i cian mi phaknatna a neite i hih leh, phaknatna a neite pen khua sungah zong kikoih ngam lo in ah, khuanawl ah kikoih in, mite nawlkhinna munah om in ah, mite lakah a pai ding kikham in, mite lakah pai mah ta leh zong mite in amau neh ngam lo in ah, tu laitaka Covid natna a ngahte tawh a kibang hi mai hi. Mite kiangah a pai ding zong mi in kham, amah kiang zongah mite pai nuam lo. Tua bangin a om phaknatna a neite pen lungkia mahmah, lungkham mahmah hi. Ahi zongin ah hih phaknatna a neipa in ah dam nuam mahmah ahih manin, bangcih leng damna ngah ding ka hi hiam cih ngaihsunsun hi. Tua ahih manin ah amah in ah Topa Jesu kiangah va pai ning cih ngaihsun hi. Kumpite thukham a palsat hi ta hi. Tua hun laitakin ah phaknatna a neite in ah mi lakah pai lo ding cih ahih manin, gampua khuanawl a kikoih ahih manin ah, mi a pai, mi aw a zak leh amah awng in ah, unclean, unclean ci-in ah, kei pen nin ing, a siangtho lo ka hi hi ci-in ah amah a awng ahi. Tua bangin ah awng in ah a omna panin ah bangci, mite in ah amah thei ahih manin amah lam a pai lo, a pelh nading a pai ahi hi. Tua bang a paina munah aman zong kei pen mipi lakah pai thei lo ding cih thei khin hi mah ta leh, damna ngah nuam mahmah ahih manin thukham palsat in ah Topa Jesu mai-ah, miphak khat Jesu kiangah pai a, a mai-ah khukdin in ci mawk hi. A mai-ah khukdin mawk hi. Bang ngaihsun ding hiam cih leh, Topa Jesu mai-ah pai leng kei hong tawng tam, a khe tawh hong sui tam, tai in hong ci tam, haksa mahmah ding hi. Ahi zongin aman kiniamkhiat takin ah pai in ah hong hawlkhiat lel ahi. Gentehna in ah tu laitak bang en zong uliante kiangah na khong nget nop ciangin ah hong piak lel ah a zian, hong piak kei lel ah ci hi lo zaw in hong piak leh a met, hong piak kei lel ah a zian ci-in ah i pai ngam dan mah in ah amah zong haksa tak mah in ah ngaihsun in ah a pai hi ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiang a tun ciangin ah a mai-ah khukdin in ah bangci hiam cih leh, Topa aw, ut peuh lecin nong siangthosak thei hi, nong siangsak thei hi ci mawk hi. Hih Lai Siangtho i sim ciangin ah a baih ziau tawh kibang hi mah ta leh, ama i tua hun laitakah a ngaihsut pa, a ngaihsun pa a dingin ah haksa mahmah ding hi. Tu hun tu laitakin ah zong ngaihsun lehang, eite khat ciat khat ciat in ah ei i pai theih nading mun ah a kilawm lo a sentan, tua mun ah a sen mi keng ciah i ngaihsutna mun ah i pai ding ciangin ah kilau mahmah hi. Gentehna in ah kumpi nasem muanthan a lut ngei lo khat zum sungah a lut ding pen lau mahmah hi. Party a kah ngei lo khat a kah cil ding, ahih kei leh tua mun a kitelna pha lo khat tua a lut ding lau in ah ling kelkel hi. A diakdiakin ah ei pawlpi sungah en leng zong, biakinn a kikhawm ngei lote bang biakinn ah pai sunsun leh a ciling satsat in ah, biakinn a kikhawmten pen bangmah a awlmawh loh hangin ah, a kikhawm ngei lo khat kikhop ciangin ah excite mahmah hi. A Mangpau in ah excite hi in ah, Zopau in ah zong thei tuan nawn khang. Tua hi in ah Lai Siangtho simte zong a simcilte hi leh lau mahmah in ah ling kilkil hi. Tua ahih manin hih mipa i a lungsim sunga haksat ding zia tuni in ah eite in ah i tel thei ding hi. Tua ahih manin ah amah in ah dam nuam mahmah ahih manin mite in bang ngen hiam, a pualam a pai in a cih hangin ah gampua pai in ciah don nawn lo in ah damnopna in ah amah tuam cip ahih manin paikhia ning, Topa Jesu kiangah khukdin ding cih ngaihsun in ah tua zah in ah upna nei man a mai khukdin takpi hi. Topa Jesu lam panin ah zong en leuleu lehang, mite tawh a kisawh lo ding a ci kim lai, bang hangin ah amah in damna pia hiam? Topa Jesu zong sikan a phauh hi ngeingai hi, lai mun santakah. Bang hangin ah sikan phauh hiam? Unclean ci-a gampua om ding pa tawh kiho a mai ompih. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah bang ci, ka ut mah hi, damna kong pia ci-a aman tua mipa kiangah hehpih huaisan a khut zanin tua pa lawng a ci, ka ut hi, na siangtho in ci-in ah damna pia hi. Hih mun santak i et ciangin ah hehpih huaisa, it. Tua ahih manin ah itna a om ciangin ah itna in ah thukhamte pen hong palsatsak hi. Leitungah itna a om loh ciangin ah buaina tam a, zum kitun, ahi zongin khat le khat gal kido, Tua in ah a omnate pen itna a om loh hang hi. Hih lai mun santakah itna in ah om, itna tawh en ahih manin miphak cih om nawn lo in ah Topa Jesu in na lawng ngam in ah damna na pia hi. Tua ahih manin itna a omna munah damna om a, nopsakna om hi cih phawk ni. Tua khit teh eite in zong Pasian i up ciangin ah hi zo lo ding cih om nawn lo, a hi zo lopi pen hong hisak thei hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in zong lungdam i kohnate ah zong en leng, i nuntaknate hi zo kei vak i cih thu tampi tak om a, ahi zong tuate Pasian kiangah ap in ah, Topa aw, nang ut peuh lecin hong hisak thei teh ci-in ah upna tawh pai lehang, Pasian in ah hehpihhuai hong sa in itna tawh hong en ding a, amah in ah hi thei lo ding, leitung mite mitmuhna hi thei lo ding a cihte pen Pasian in hong hi theisak in ah hong piang theisak ding hi. Tua manin ah tuni lungdamna Lai Siangthote i sim kawmin eite nuntaknate sungah Pasian tungah hih miphakpa bangin upna muanna takpi tawh i pai a, kiniamkhiatna tawh i pai leh Pasian in ah hehpihna tawh hong en ding a, Topa Jesu in ah hehpihna tawh hong en in a khut hong zan ding a, ka ut mah hi, damna ngah in ci-in ah eite kisapna hong pia ding hi cih phawk in ah tuni eite in ah Topa Jesu kiangah upna le kiniamkhiatna tawh pai ciat ni ci-in tuni tua zah tawh hong hanthawn ning. Nakpi tak lungdam hi.